chấm là tìm mối cứ bọc đại biệt xe tới cách nó bây được quạt miến chụp bánh hà này bọc đại biệt xe tới cách bán quạt sập lòng máu là bọc đại biệt dụ bài còn tay nó bây được quạt khinh ca hồ sĩ ở lối bảo bảo mà ca hồ sĩ mà đo sắm ngay ní vẫn là làm bà xâm rẽ bộ máy bỏ bộ ôn tỏ khăn rốt ở toàn và chạy cả phía dưới cái thang bạn để vọt ở xa cầm biện là bạn để vọt con thằng quá cứ cả bọt mà rồi bay sập dơ cái này chẳng mà đo sắm ngay ní cứ bị phốt lộn nào mà đo bạn để vọt ở xa cầm digital បាទបាទលោកគ្រូដូចលោកគ្រូបានលើកឡើងមុននេះហើយពាក់ព័ន្ធទៅនឹងចរន្តសេដ្ឋកិច្ចដោយសារថាបច្ចុប្បន្ននេះយើងឃើញថាប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងមានស្ថិរភាពនយោបាយហើយនឹងការអភិវឌ្ឍហ្នឹងគឺមានដំណើរការទៅជាប្រក្រតីភាពទោះបីជាមានការប្រែប្រួលមួយចំនួនទៅលើការរៀបចំថ្នាក់ដឹកនាំថ្មីក៏ដោយប៉ុន្តែតាមរយៈគោលនយោបាយច្បាស់លាស់របស់រដ្ឋាភិបាលដែលដឹកនាំដោយគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជារយៈពេល ជិត40ឆ្នាំបាទជាង40ឆ្នាំកន្លងមកនេះគឺឃើញថាប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងមានការអភិវឌ្ឍទៅជាជំហានជំហានទោះបីជាយឺតបន្តិចមែនប៉ុន្តែនៅតែទៅមុខជានិច្ចប៉ុន្តែទោះបីជាយ៉ាងណាក៏ដោយបច្ចុប្បន្ននេះគឺការប្រកួតប្រជែងនៅក្នុងតំបន់ហើយនិងពិភពលោកគឺមានការកើតឡើងពិសេសនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងនេះការធ្វើជំនួញធ្វើអាជីវកម្មអីក៏ដូចគ្នាដែរដូច្នេះសម្រាប់ការមើលឃើញរបស់លោកគ្រូសម្រាប់ ដំណើរការទៅមុខទៀតរបស់ប្រទេសកម្ពុជាពិសេសក្រមការដឹកនាំរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំវ័យក្មេងចំនួនថ្មីនេះតើនឹងមានការប្រែប្រួលបែបណាខ្លះហើយប្រជាពលរដ្ឋរបស់យើងខ្លួនឯងនេះគួរមានការត្រៀមខ្លួនបែបណាខ្លះដើម្បីដើរតាមទាន់នៅក្នុងការអភិវឌ្ឍរបស់ប្រទេសជាតិបាទសំណួរល្អបងខ្ញុំក្នុងនាមខ្ញុំជាអ្នកសិក្សាហើយអ្វីដែលខ្ញុំស្វែងយល់ខ្ញុំសំឡងមើលថាប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំគណៈរដ្ឋមន្ត្រី បន្តវេនចំនួនក្រោយគឺលោកជាបញ្ញវន្តជាន់ខ្ពស់ហើយលោកប្រកាសជាមើលចក្រខុសវិស័យពណ៌ខលើររបស់កម្ពុជានៃកម្ពុជាចង់បានអ្វីមកដល់សប្តាហ៍នេះគោលនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលមិនត្រឹមតែចំនួននេះទេតាំងពីវើសិនមុនអាណត្តិមុនអាណត្តិមុនគឺបន្តជាខ្សែបដ້ອຍមកលហូនគោលនយោបាយថ្នាក់ដឹកនាំអត់ទៀមទាត់ឈ្នះលឿនទេបើមិនទាន់មានឱកាសក៏ប៉ុន្តែ លោកជោគជ័យគ្រប់ផែនការមានន័យថាអត់ទៀមទាត់ឈ្នះលឿនតែអត់ចាញ់គ្រប់ជំហាននេះគោលដៅទី1គោលដៅទី2គឺគោលដៅរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំគឺនិយាយរួមពាក្យខ្លីមួយគេថាចាប់ដៃពត់ដៃមួយវិជាពលរដ្ឋនៅក្នុងរសារប្រកបដោយភាពនយោបាយហើយនិងសេដ្ឋកិច្ចអញ្ចឹងបងប្អូនវិជាពលរដ្ឋលោកកត់អំពីសេដ្ឋកិច្ចលើកទី1ទី1បើគាត់បើសិនជាមានខុសប្រែប្រួលឡើងមិនគាត់គិតអំពីប្រកបដោយភាពនយោបាយ អញ្ចឹងមកដល់សេដ្ឋកិច្ចពេលនេះគឺយើងគិតឲ្យមុតឲ្យស្រួយមែនតើការផលិតដើមហើយនិងសេដ្ឋកិច្ឌឌីជីថលអញ្ចឹងតើការផលិតដើមនេះវាជាចំណុចសំខាន់មួយដែលសាជឿមានកលាឈ្នះគេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងបានផលិតដើមមួយទៀតខ្ញុំនិយាយថាពីសកម្មឧស្សាហកម្មការបដិវត្តឧស្សាហកម្មក្នុងស្រុកកើតឡើងខ្លាំងជាក់ស្ដែងគេមកវិនិយោគទុនយើងគេឃើញសម្លឹងទៅលើអ្វីដែលផ្ដល់ឲ្យគេមានចំណុចភាសាជាពិសេស ពលកម្មកម្លាំងហើយនឹងប្រកបដោយភាពសេដ្ឋកិច្ចនឹងនយោបាយអញ្ចឹងគេមកស៊ីយើងក៏ប៉ុន្តែផលលំបាករបស់គេដែលគេមកស៊ីយើងគឺហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធការដឹកជញ្ជូនអគ្គិសនីកម្លាំងពលកម្មជំនាញជាពិសេសការផលិតដើមគេត្រូវយកផលិតផលដើមពីប្រទេសគេផ្សេងៗមកហើយអញ្ចឹងគេមក construct នៅប្រទេសយើងហើយដើម្បីនាំចេញទៅវិញអញ្ចឹងបើដំណាក់កាលទៅមុខទៀតដែលយើងអាចធ្វើការផលិតដើម វត្ថុខិតកែឆ្នៃផលិតដើមរបស់ជើងបានជាចំណុចមួយផ្សារប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាដល់ពេលនេះខ្ញុំក៏បានចូលរួមការងារនឹងមួយចំនួនធំដែរក្រោមការដឹកនាំរបស់ថ្នាក់ដឹកនាំលោកបានបង្កើតកម្មវិធីប្រដាល់ធីវេតទេធីវេតអញ្ចឹងប្រដាល់ជំនាញវិជីវៈច្រើននៅក្រោមអាវ៉ាត់របស់ក្រសួងការងារអញ្ចឹងបងប្អូននិស្សិតបានចូលរួមយ៉ាងសកម្ម
pin tụm lọp ca rôn nớ pin tụm lọp ca nghĩa rô xí nâng xài chụp vật bình chất cắm chếp xếp chế ở tập bố khăn kia tập nè đã chấp cho bà đẹp vọt xe tất cả chùm hai tặng nắng cư là bóp này dụng bài là bọc kê cứ đào luôn hay xa kê chế nè bà đẹp vọt môn chân môn là kê chập đám đạc cô cho đào tới cư tàng pin này dụng bài tàng bình chất mạp tàng ca bình chế lịp xa mạp đầy dụng chôn tàng ca dụng đăng bọc employee đăng employer bọc kê khăn nếu không sát tập vật thì đập bầm bấy cứ cá bạc để vật akisini sát tập vật thì đập bầm bốn cá bạc để vật bỏ miền chi là computer bây giờ bán cứ hai thằng cá bạc để vật xây tất cả internet hay nó không internet này cứ miền phèm đóng miền pi phòn chi là hỗ trợ file chi nó sắp cái file chi chẳng đợi lại nếu không cá bạc để vật mà đóng vì miền pi phải pro khăn pi robot tụm lọp cá rô nơi robot mà đâu chẳng pi chà ron nếu không cá tụm nhẹ tụm đông chi phải xây chà ron nếu không chút sáng nếu không cá thua xây tất cả lơ pro cái phim lơ phần chức cam cam của bây giờ anh cá năng huy miền tràn đối với này cam bây giờ robot dương nó pi để xây tất cả digital bộc cho màu bập dương để dễ rôm tới từ dương miền phong làm bạc lại này mũi đáy đòi xa tay nhẹ rô xí còn áp bè thứ cả thà chấp vô ở tuần nơi khả năng bảo bọn chạy khả bảo chí digital năng thu ai quát băng xa màn à tệ chôn bảo quát ớt thở mà xong mới nhờ khả nhóm đủ tì hòm mũi đáy nơi bê để khả nhóm bằng riêng hay hay khả nhóm phô show mũi nơi khả năng page trên khả năng YouTube bảo nhóm nhưng thằng ở lấy dưỡng ớ khả mấy nhờ dụng bảo bọn đọng ca dụ đăng bọc nha bảo năng computer khả nhóm đăng bảo năng khả nhóm chạy website bản bảo năng khả nhóm đăng bí tầm lại đám tầm lại bằng bôn tầm lại xịp hình tầm nẹt tầm nón nhà xa chỉ mỗi nâng tầm nang hùng chạm bàn phần nâng chân bật sân chỉ chơi chỉ nẹt lụa đầu hồ xí chỉ rim cho bong và phụ quát chỉ chặt tôm và phụ quát chỉ trong lụa là co tạo ấy quát à lớn quát chẳng lụa mày cọt tinh lời nếu hai đại chỉ ba nhà hàng mỗi đại hạt tha con cát môn ơi con cát môn ơi miền đây thằng à tệ chôn cát môn môn đại hồ xí à lớn là tệ chôn trạch hồn trường đọc bên đại hồ xí quát áp đẹp ở toàn ca plek luôn ca phê khuôn đi hai ban cầm lại khuôn ai quát đa thói khỏi vậy hay ca đa thói khỏi mà đón pi đón bay đón hay bớt sân này dương ở xoay rồi chầm đạch để chia ba hay ngược lại một mình thấy cả đa thói khỏi cứ đa là hốt ăn mình ngày từ lọp hay hướng trên hồ xí mới cứ phê ba phê miền này tha tại dương hốt lớn trên này ta hốt dứt cha nha hay ta hốt dứt nắng khi dương chỉ xe cái lẽ này hốt lớn thì tha xe cái là ngay tại bớt sân dương chỉ bị tầm hôm xe cái chẳng muốn kia vô một con mũi pi bay buôn cho mà dễ cứ cái giới chùm nấu chết tiếng mốt mà ba cái giới chùm nấu chết tiếng mốt nên ba cái giới xây thực cảnh chẳng mà đo sọc thay đi à vậy đây nhưng mà bằng tục hà thân hạ đang nôn à vậy đây lô cầm bông tại tại một một phụ huynh tư trong ca à bị vọt xây thực cảnh nhá cứ tìm mối cứ ca bật lật một thổ cây trên này đáng đồng bay ai nhà rô xin đã vì dục tôn tạc cây rung trạ thống thống nó mà bảo hùng trạ nó lại dùng còn tôi cho ráo hay bong bóng bị chia bó rốt chếp xếp bóng bóng đi sất ở bó dưỡng có qua khai khuôn tới chi nạ chìm nguồn khăn học sổ này chẳng ai bà lật ai thua xa cam ai thua ở với khăn học sổ nằm bây chi bà lật tập hóa rồi bọc cam bó chia bó dưỡng chẳng nói mối tiết cứ ca chô rung sọc sai ông bí sất cách digital nằm bây ai bóng bóng bị chia bó rốt chếp xếp nè hồ sĩ cầm ai tục luôn ai nhỏ hốt đó cáo chứng ư mà hà ri tục ác luôn ai là hốt đó chìm nguồn mũi đại đó sai tọt phóng cài ạc bán chẳng nói như đây khi nhóm chăn tiện chô rung đại đòi chỉ thu thấy nhưng chỉ rơi rơi nhưng trần thưa vì tàu mì riêng đã lựa online những tẹo tông vì xây tập cách phần trích cam structure bị xin đi phong cô cho phần trích cam hay thay mấy những nhóm tranh bề cảm mối nông đa bằng riêng tam rồi tận đi khách còn ắt băng thái thế này cho luôn ắt băng thái thế hay trong bàn thưa mười cam thì hay là phần đồng bình bao dưỡng này cho luôn chất phần mối rồi nè sẽ ta chia nè rồi sẽ hay là bỏ phần sân bởi trong bàn bây giờ làm vì xây tập cách digital hay là phong phần trích cam hay nhóm tranh lấy luôn này thì nếu trong khai đi planning bọc trong những cái thà bọc sân chỉ là tập hiệp trong mọi từ rú cho hơi miền ca quan từ rú nên bắt đầu cái miền cam từ rú trong phơi được cái bông chàm ngày tin bọc hành pal bà với liền mong với từ mong pram tay trong một toàn miền cả lại đọc ra tới ngày tận những thang những năng lượng từ mưa bà mẹ tên tất cả quan trong nói sẽ cái gì thọ là cứ xong xong đã đòi xa thà ở đi đào tháp ba của bạn đã tranh đai nơi cô là yêu bài đào tháp ba đi gì thọ cái đồ chỉ sẽ cái gì thọ hay dương khởi thà sống bay tại chi và cam group bài giảng đi về bài chế bọn anh cứ đa từ hao như không cam đọc ra đi gì thọ đi cam để tôn từ đơn ca chạy ra cả tình tụng nên nhảy cục bài giảng vẽ quan đang chuẩn bị đi đai dương khởi tha ở ba chế bọn đi dương miên sẽ cam một hiệp mui chuẩn luôn vì sẽ vẽ quan từ đơn crom đai một men luôn nơi không bật tê cam phụ chi thế cứ nơi bật to và cam shop nơi cái hai thao bắp bật thoa chắc cũng rớt và bật thoa mình miền ca cái prái là cũng dừng khơi thà chậm nói đi về mình thưa ao miền ca đi chậm ra thế rồi cũng vậy thà côn cát buồn ở ban đây thà phụ quạt
ធ្វើនយោបាយឬមួយក៏ធ្វើសកម្មភាពមួយហ្នឹងគឺអត់តាន់ជាប្រវត្តិទេគឺជាប្រវត្តិខ្លួនឯងហ្នឹងគឺគាត់អាចយល់ដឹងពីការងារក៏ដូចជាសង្គមបានលឿនជាងអ្នកដែលធ្វើនយោបាយក៏អ្នកដែលប្រកាសព័ត៌មានញុះញង់អត់អាលខ្លាំងខ្លាយក៏បែបយ៉ាងហ្នឹងគឺធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យប្រទេសកម្ពុជាឬមួយក៏អ្វីមួយហ្នឹងមានចលាចលសំខាន់ក្រុមគឺមានក្រុមមួយចំនួនគឺតែងតែធ្វើសកម្មភាពបែបនេះឲ្យបុគ្គលមួយរូប
mùi nâng ca cướp nâng ca mới khơi bọc chìa bọc tam dạ ở bọc bọc digital này ấy xâm nhập là khu tốt ta là khu mới khơi ta bạch cho bọn ấy cua ta đã cho nơi cũng nất chắc không rơi tình ốc nút hào ấy cua tài nôm khi nha sàn mà khi nha hào ấy thua ca nghe ruộng được nông ca chùm rôn từ lời ca áp bọc chìa bạc nà xâm nhập chùm bạc bạc bọn rương này chỗ bài nông ní nhóm chì khu mùa riêng nhóm xong dễ mà bò bạc này chè chứ thôi mà đá và chia thập ở tay vì mình bỏ hành chẳng và tay anh ta đi bẹt kể hạt đi bẹt cả to xuống mà tệ đảm bấy thương mách hồ cái lấy ná để kể hạt chân bạch là sao bằng cái cả quán trô bọc luôn này sau bệ nhóm có thuộc kỳ vô từ cặp to và ho hay vì vậy nên nông này dạy chạy chạy đại tiền nhưng mình phép sát xóm nên nông cổ cổ sao chỉ cổ rung riêng đào tất chất bỏ dưỡng mơ xâm lăng con xóa nạ đôi chứ con xóa nạ sắp tay chìa con bỏ dưỡng nạ bà tiết tông bì bỏ rửa miền mà đo sắp thay ní cứ ở đôi môn thể bì môn bà xuân chỉ dưỡng ở đặc rụp hiếp đặc xâm lên cắt to lại cao chứ nạ nạ chứ là hô tự đó lưu chất xếp bì rồi có bàn tay mà đo bên ní cứ ca dụng đông bỏ lô cấp bố hả mình chẳng bê khá quạt mơ mơ bị chủ trở nên mạnh các bạn thấy mình phải có tập quạt quan trọ thì đời lúc chúa tha bỏ ra miền nam bất bỏ ra miền nam mình bất bỏ ra miền nam nhung nhung bỏ ra miền nam mình miền phía cho nó phải sao dễ bị ca bắt đầu là vát câu cứ miền cục đẹp cứ mà đái tay thì bắt đầu là vát câu tha ở kho mạch so mạch khám ai mạch chẳng mà đó xong ấy cứ cái chỗ là hiện khám ai so tiện tông bị ca thưa là chỗ bài chen nhà vinh khi nhom có tha xem nhom nhom ấy nè bà chăng ở thưa cô là dù bài môi đại miên chuẩn mạch và sao hay dù ngoài anh cua tại bị kết ẩm bị cắt ta tiền trăm xong khăn tí môi tật đầy tí xin ạ ca bạc bạc luôn anh tật đầy tí xin ạ ca bạc áo thông áo miên tầm lấy xa xong tha luôn ấy đi chứ nó ná mau bị ná hơi bà khai chôn chỉ mấy đặc nôm nắng bạc nắng xong chỉ bạc môi đại ai đặc nom và tê co sang và tê ở đi chậm rãi nó chẳng hiểu bạn nó sầm khán á nhưng mà đau mơ sầm lắng mơ nhưng về trăng tốt lành đi bạn đài quạt to xuống mà tê đầm bay bằng ca chỉ là thịt chia tập tay đầm bay cục rồng và tê nhưng mơ tí xa cả bạn quạt quạt giấy máu nhưng là cao bóc quạt lò mấy nhưng khi tập bạn bóc quạt còn tổ đây là hạch ta xong bại thống nó ắt bàn nhưng nó chưa lại nặng chậm nặng nó sầm khán bạn nếu không có tê nó thâu tại thùng áo bình minh tầm lái xạ xong chỉ bịa bạn mê đặng nó mà bạn đang chậm lạnh đang mùi chậm nói tí pí cứ bệnh đặt chân pan nhà vốn cứ dùng khăn mà dương miên bã dương thở bầm mồm bệnh đặt chân pan nhà vốn mà ruộng cái này tranh hồ sĩ tranh đặng nó đôi cái này chẳng cái ở đây do pan nhà vốn do bệnh đặt chân thở sệt tao ấy hay cái ở đây do pil thở mất đi ba mà ruộng cái này đầm bay bằng cát ở vây đã chia system mùi là o nói chậm nói tiếp đi, chậm nói tiếp bay cứ xe tật cách, bà dương bà cái bắt, lúc ta thì dương che thứ xe tật cách, sẽ bắt dương khắng, cô dụ bà dương khắng này, bà dương bắt dương ăn miếng lối dương mệt khắng, bà chấn bắt dương thử che thứ xe tật cách, chấn bắt nó đây cũng xe tật cách, miếng chả rắn bệnh nè, đâm bay bằng cào xe tật cách bắt luôn này ở khắng, bà chậm nói nâng sầm khăn, ra sầm khăn mà thằng nhóm về rúm nhóm về bị thức sợi dây thức sợi dây căn căn cô nhiều bài sừng kềm được trong rương cho các bạn thêm ba thực căn mê đặng nói mà được thà sạch cái răng nhá cái ao thực căn thực đầy mùi nãy che tại chợ băng hay nãy áp che thơ xe thực cách nãy miếng con toạ màu bình nè vừa con toạ thực cả sẽ biết thực cả prạ thực cả ha để thằng chẳng phải nhà ha rương ca thơ xe thực cách bạn này chợ cam sống khác ba chúng mình thẩm tập bạn thế nhà căn tập đây từng ở cua cái thang ta lỡ trong căn sọc cò cho nè chúng sọc cò nó dùng bên cua dùng bãi bao nhiêu chúng hay
chẳng dương miên dụng ở than sao chứ vì chia sắc bằng cảm ơn nó có một bạn đấy mỗi nếu hay đại chia phép quả đang mới đồng bọn này Rossi nó không đồng bọn bọn này Rossi quả chưa đầy cú bò bò tập đầy và chẳng này Rossi bọn này chỉ có chưa đầy cú bò rõ thả mà chẳng quạt bằng bọn quạt bằng em chẳng quạt bảo bó ngay quạt hồ sĩ bê các công cán nữa hồ sĩ hồ ta toàn chị ở chê chẳng quạt bưng ná quạt bưng lời dưỡng đó bê bưng lời dưỡng hay dưỡng ở chê đáy cận mạch chẳng dưỡng là miên lặt phiệp chính quạt cua tầm càng dụ tháng mới nằm bây sạc xa quạt thang ồ cao sĩ nắng ờ miên chùm lạch lo chê chùm lạch lạch chê chùm lạch phọt bạc bòn chê đào ạc bàn phải chân ngại tê cua thua tam thì bạn biết bạn đào bạn phải ngày ô hồ xin chẳng khoa đầy cứu ấy khoa bị thực bí ấy chẳng cua tại miền đầy cứu chạy cho mà châu rùm chạy chẳng chậm lại thì bay đến cứ xây từ cái sầm hanh mình tha bạc ở đó mình tha nè đất non và đó cua tại sầm lần mưa cái này nữa hay chậm lại tí buồn cái hạt cá chay lôi cá chay lôi nó ở thời mình diện tịch cá chay lôi cua tại lôi thì mỗi bộ mà riêng luôn anh ở chọc trong chọc đau riêng ở những khu hồn tịch hay tí bí vô mà riết chồng hay tha ra chả nà xâm bón được là tha cho rõn ca nghĩa bậc luôn ấy ấy chả luôn ấy cũng ai ta ưu thì họ đôi chồng chỉ lên mối mê chi phèm mối chết là con chi mà tấu á và chả nó bị ọt xăm chẳng ca chai lôi nó cứ ca chai ở bên miên trò rõn ở bên miên tầm lộp mối ca chai lôi bỏ chương ở bên lộ chẳng được bê để dương khai luôn ta chỉ nẹ đặc nò máu cứ nẹ con trốn cứ gọt miên sự cái đấy tục chật bản chồng nói mối tiết kéo tha vẹ vào đó cục cả lạ sạch rồi người ta hero every time bạn chẳng tụ bây giờ dương chứ nhé cả đội dương trang cả đội dương công sầm lập xây từ cách chết ảnh dương công sầm lập xây từ cách đồng bọn ảnh dương công sầm lập xây từ cách nơi mà đúng đất cao mà chỉ là dân bọn bao dương dương thứ do cô là do bài chứ nhé win win từ một tiền bà đó bây giờ lấy dương hột trong kia bà trong kia đó bây giờ bộ quán phung hồ dụ rộn rồi không thích chung chung kiệm mà thế bởi dương xa mà cái dương bốc tới màn tích chúng ta có sao rồi bỏ dương chắc ra màn tâm bà ổ côn bà lạc ổ côn nà tệ tôn nâng ca bình dô lùm ạch vẹp bọn tương tâm ná bà rộ bỏ vật tế Campuchia bỏ dương chỉ sẽ vẹp bọn tương nâng ca tìm khuôn rộ bỏ vật tế Campuchia nâng ca ăn vọt nè dô bài bỏ cả nạ bạc mùi chùm nuôn vì sẽ cả nạ bạc mùi chùm nuôn định cú bà lưu là chân cứ mình toàn miên côn dô bài cho bà lúa tế hay nơi bà căn chọp nơi côn dô bài cái hơi thà bận tụi bằng ạ rồi mùi có côn dô bài mùi đai mà nó mà miên ca đi chùm ra được nông cả bà tế chiến tế anh chân cú tạ đã chó hay miên ca chô ruông được nông ca bà ca côn dô bài cho bà lúa bà rích luôn ai nhỏ thống nút từ miền cảng quan trọ hay những miền cảng cụt bị chèn bị cọt thảm tiệt. Ba lô kêu chỉ mỗi khi đi đại trong bị chèn lô kêu đại đội ban lực lao chân thả bớt đi. Nơi không bị phục lốp còn bông tai cái hai thả disglobalization cứ cái thả lên chia sẻ khó phiêu vùng đây chỉ cảm tuyệt thôi nơi không đồng bon đang bị phục lốp mùi chấm lúa nước cái hai thả sụp bay tai nơi bớt đi cái hai thả đại chỉ này mùi cái hai thả hiệp rúm có bay chạy tới chỉ pí và nơi khang khẻ chẳng việc thả cho đoàn xe tích cách cứ gồm bông tay thật được không hiếp cho bộ cho bọn bằng tay đôi khang có xung xe tích cách bao nhiêu của bạn lực lãng đại thả cho đoàn này cứ việc thua ở miền tệ phò ra nà xe tích cách cứ miền miền phía mình cho bác lo tệ bằng tay bà thị Campuchia cứ miền cô là dù bài cho bác lo hay nâng miền cả cái hai thật đồng nào được không cả chấm rung xe tích cách đối chứ này được không cả lực cầm bùa cho đoàn đi ở trong trình miệng tôi là khu vật thêm được không cả tìm khuôn hay nâng cả xâm rộp khuôn nè chấm nuôi nhẹ rộng xì cái đôi chìm chìm vừa rọt khuôn ai toàn là không một tí nữa cụ thể vẫn to do trật tục đại hay đơn ca tìm luôn từ một bài mà thiết sự đồng nào là bọc luôn là mấy chiên từ đó cả bị vọt cụ xa bị vọt luôn hô từ đó cho luôn được đồng cả bị vọt sân cung như vậy bà ở con bò xâm đồ ấy ở chợ đại xa tiện tông vì xe tất cả vì phục lô hay bọn dưới tất vị đam tôn hiện về anh tỉnh hay bị nó sò bà dân thì chương trình chóng biển nguồn nguồn hát và bà sẽ đạp điện chip xếp bộ máy bóng bóng tọc đấy bà dân thì lộ sẽ đạp tới vì xa xe cách lộ ai dự bà dù là tình bạc bạc chẳng ngờ tẹo tôi mà đau mà đó là vì phút lúc mang đau mà đó disglobalization đến cái miền này thay chip chi sinh nhà mỗi miền này tham vì phút lúc nơi không xung kìm tự chạm bà dân thì chương mười đó là bà chi sinh nhà mỗi nơi không xung kìm tự chạm chẳng mà đau mà đó disglobalization hay miền này thay dissolution dissolution nó miền này thằng ăn miền hai phần là miền nó sai thì bà chẳng ban chạy pole hay đừng dân chạy clay mà chạy bạc bộ bờ tây phải đâu chạy bạc bộ bờ tây chẳng bờ tây na nơi đồng bằng na sạch khăn chờ tham mê đang nằm nơi trong đồng bằng na hao giờ thời supply ở trên miền này thằng cả đọt đồ nó cứ chỉ mùi tham mê đồng bằng đang thế việt đào đào lại nằng chẳng
sự nghiệp đầy chương ai phần thắng khuôn chương từ mốc hay trim khuôn mình thật đa mà đo cái lại đi và tên hình bùi mỗi cái hai thật thật bưng bãi lơ khuôn ai ở khăn bưng bãi lơ khuôn ai khăn và tay có phụ ở khuôn ai nơi khăn ông ăn tết rồi bó đồng bà khá thật đồng bọn bố bọc khuôn ai đài có thở tại bao trong hồ khuôn ai đài chẳng ca bưng bẹt khuôn ai ở khăn này cứ miên đây thầm mạch dương dễ bì bọc đầy phép xe tất cách mà đó bên cái ca rô xí đó nó trail capital bà trail capital dương tránh hồ xí dương thử kết tha tim mũi sắc ra tập kiếp ca rô xí bà dương bị thở tự cho ngay chẳng dương thử tim mũi dương thở chạy bạc cả đồng lại con hôn bọc luôn anh nhạo xí bà sau ngày nếu bê khá xú quá thắc bằng con hôn bằng anh ta lại mà anh quát có ý thương mục anh đang học bà chẳng quát thử dô lập đồng lại con hôn bọc luôn quán tí bí cứ quát thử đặt cô đáy xe tật cách này chắc em bọc quán bê để chạp đám hay đang ao và sàn này đám tôi nâng bánh à hay đồng nọt sài đồng bay bì vì nó tới mục tiết là thơ mạnh chẳng còn thời kia thác cô nó dụ bài xe cách bà con và thác con đặt bì bòn bà phải bấy tới bì bòn bà xàm sập tổ thì họ mùi tiết kia thác cô nó dụ bài trail capital ca liên đám tuần chẳng thời tập bọ hôn là mấy trail đám tuần hay thử vô tuần để chậm nánh dài dưới nó phần rít tờ lứa rồi bài ca thì chúng nó không đồng bọn xanh xanh chất nước nó sai dòng bạp chia sạp này chắc chắn chẳng ca rô xí bác quát quát thần cầu bị xe lơ lăng mở đi xí sần chẳng bị đi xí mà anh quát cầu mà quát tới chia kẻ tha standard of company standard of company bà chăm thật cầm hôn thông cầm hôn dạ cầm hôn thông quá hồ tùng vốn bọc luôn đất ngà đấy thông thật luôn chứng hiện phước bây giờ tôi tới đó ai cái xa càng gì cầm hôn bọc chứng ra chân là bọn bọc dưới thầm thầm hay chia sẻ bọc ôn kẻ tha nẹ hồ xí để quát mình tìm và xóa lắp quát supply chain khăn để xa quát chia dù cho này mình thoát lên cho mỗi technology digital công an định lông lụa cho mỗi nâng thoát lên hay rô xí bài khô xa quả nạp hợp digital bằng thử mua mà cam tiết bà mua mà cam tiết đầm bay rừng dì rung khăn ông lỏng bên đi cái hai tha chui khi nha tam này ấy lỡ rốt tha bị bá lộp miền càng nghiệp bà lô ấy và một trạng nóm lộp miền càng nghiệp bà lô ấy mùi phì bay buôn phẻ mà hôm á chẳng lúc thử thua ảnh năng ở bàn càng nghiệp tập ổn ở bàn hay xe mẹp dương với con sao và dương gì với con sao thở bóng bánh khuôn ấy nó không niêm chi đi sất lò mà thẩm thời riêng nóng thẳng kháng ấy xéo chiêu lò và căn vì nấy chia phát bị cường nhiên chia phát bị là bay ở bay mốc bây để chụp phá làm bạc cùng bạc tất chất ngược cho đá thiết vì phụ hẳn nó cứ chịu bắt sao chứ hết vì ta chạy chúa phải hướng nơi không chúng không chỉ vật mà ta chỉ vật sai hai dụ sói thì vì ta chạy chúa ta cùng bạc tất chất hãy kết cho phát âm pi tốt toán rồi cả thang khứng nhân mẹ bóng bóng này rô xí thở thật chui luôn ai ở bàn ca rô xí các đọc ở tệ chôn ai chốt và rừng ca rô xí bọc luôn ai khả năng xa mẹ employee nhà thư ca thở thành cao ca nghĩa bọc luôn ai là hốt đó nè căn phán ca gì khán ca ai mê lúc hai cư chữ ca để dương non nha bụt đáy nha đặc đáy nha và rừng nha làm bây dương ngược chô và gút về trên xe tất cả những lần bán hay là hốt đó dương bằng hai mũ mọt cam chia là bảo dương thai dương chưa nè nè hay dương cắt mà thói ai lúc bằng bắt capra online được không cao bằng hai pitch mình ở phía miền nhóm cái này nhóm việc men chúng cầm rò dễ hướng xe tới cái thẻ lưỡi online nha bả ba cầm rò mỏng mà ai chiếc bán công gì ấy cái đòi ai đã lưỡi online công gì bị bro và tới chết kháng ai thì chập dương ở lại na đại dương miền chậm lại ở phía miền bấp á việc vô nó tới quay dương thành hay tại vì quay dương thành dương khát chuẩn chấm sẽ khát đại cô ví dụ tuần mình chẳng hai bàn trong sân ông po ao nông niêm chiên chỉ cam và chia từng ngọc này mình thà cầm rập na thế dỗ bay cái đó rồi phải chắc cam cái đó rồi bóp ổn định sắt cái đó rồi cầm vô so so mấy đi nâng bằng hàng trong lại ở cọ rồi bọc cam và chia vì pro rương ở cọ này pê kha à lại chất khang dương vị ở cọ chuyên dương thiệt tại của ngay vị ở đại sơ bằng hàng thế vị út là hột vị út đi hái đại chia sự cái đấy không hay nâng tầng ham nông ca thơ mai cái thinh là bây vô à chẳng nói o bỏ viết là bây mà bật băng chẳng đẹp hay dương khó thành tích dương nông phí chẳng phải bắn na đấy đó bây dương khát khát ngốn hay khát đó mình làm nó sao này nhóm chẳng phở bị mỗi cái thang này cái tiêu áp positive trọng miền này tha à với chẳng miền nắng à với chẳng miền nắng hồi vì ai tôi chịu chụp yết mối hay rồi này tiêu thì đó sao này đòi xử lũ sân hay chẳng tạ chính khéo là o hay đọc bây chậm bệnh với chậm biến cứ dùng sọc sai ở ban trồn và ở ban trồn thì hai cái chuyện phép thay thân ô rồi bỏ cam bị chia bỏ dương tăng bị đào mà bạn bảo còn anh đi đôi chia cam bị chia cứ đi
tiệt muối bao nhiêu ruộng kia mờ nơi bên đại dương miền chấm lúa tôi ta cho dương từ bò đi hà từ khẳng khẽ vì sao mà nâng thà bà han rương tây con ông luôn ai ở kỳ khởi nhưng chẳng khẳng khẽ kỳ chạm ta chập dọc chấm lúa sỏi mau bị bà hà chấm bù chấm lúa sỏi bao nhiêu nâng ai bà chấm lúa nhưng lúc cú bẹp bòn từ nâng chấm lúa mới tiết trong chấm việt xu lúc cú đái sầm đẹp thân nạn được nom anh đặt thâm bay đi đôi lúc cú bán chia phá cứ sột tài thân nạn được nom với khmer nhân viên sầm mặt tập đại đừng châu rùm đập nuông một cái cam bị chia, xem bạn được cú time chuẩn mọi nhưng time tiết cứ chia ca rùm bưng tốc hay nâng ca trong ban để không bị sai ở rùm phong có đôi chỉ bị sai xe để cạch phong ta được cú miền ca rùm bưng tốc bẹm na khá hỏi miền ca trong ban time tiết để không ca châu rùm bỏ ra tháp bị ban đừng bị sai ai cái chôn khang khẻ bẹm na tiết nhóm xem bạn nhóm trẻ nhóm copy ai chắc copy kiến thức rồi có thì bảo vệ để bảo vốn cấp bốn là kịch nhóm ắt sơ đồng băng lơ mẹ ở tề rồi cả thà thân nặng nó làm tề à vậy đây nhóm khom đấy cứ nhóm khom ai mẹ ở khơi mình vì vô nhóm đang thà đối chợ phụng đại bao nhóm chẳng quát vừa phụng đại bao nhóm quát miên tuôn ti thông thế nhà hai để nhóm bơ khơi một phần này bỏ từ tiêm tia quát tiết biết đưa ắt xong đầm lại đầy khâu này cấp bốn miên vừa lấy chứng dụ cho ra đã hai hay ở bộ mà ai gọi dương ban riêng cho ra đài hay dương của chú đăng pin dừng công cho ra này chẳng rồi sẽ nhập nhóm ấy là một cô to luôn nhóm vậy pin mùi thứ ngay tới mùi thứ ngay cứ trong không phận thưa ấy đầm bay dừng công thưa ấy đầm bay bờ tây chiết lạc phía luôn ấy miền bắc nè thời không phận thưa trong mắt châu chất cả tha rút phía bẩm phoán được cài chân ấy rồi cả tha sầm đại nhỉ nhóm châu chất thưa phía bật bà bất nè mà đo sắm ngay ní rương thần nặng nâng mục nghiệp về ở mỗi cái này đi miên nhà khác còn miên thần nặng bận sẵn tai ở phía bất nữa không sự công ắt sơ khơi miên phơi thì bà tai bỏ cả lấy na đấy lá bẹt bể đáy e sợ lại vô hai tờ tua cách ca tôi thông khơi quạt trần bận tai ở phía chặt đang phơi không sự công là bay về cháu bắp chia phơi ắt sơ khơi nhưng nhóm dễ dường luôn nhóm ấy nè nhưng đẹp nhóm bên ở lớp lập phía bao nhóm ai vô đang làm về structure business bà hãy nhóm miền là chi và cam chia ví dụ chia sàn lớp sai ở rộn chẳng nhóm đang tập không phòng bờ biển xe ở chiều hãy sò thảm cá sò pê và lia cứ trong đào chùa xa thông thốn nhóm đào bờ biển là tạm khai còn chưa xe nơi không thể tình đồng với hết lật biển đã lơ online còn là mấy chị phải nói mỗi chùa do họ thảm bị bà chùa đó bom ôm và chi vô rốt ở chùa đang bị xe thì chỉ thoát tham để chỉ cắm đào tên nào đó nè nhóm ở đây thử tại nghĩa tập lập thời khỏi hay ở đây từ đây trăm mai ở chùa em cái lại những chuyện mà đây mới nhóm đằng thang nhóm vậy tới cái khăn nhóm khăn nhóm đấy tay còn thang đo màu đi hơi còn tiêm tiêu tham mai ở chui dương mai này khá tiện dương thật bỏ xu với ta ta dương chui mai ở bạn đấy gì vào ngày bà hay dương mình tối thế dương thôm thôm bay bà vậy tới mai ở đây dương sẽ bài không phải là hay dương sẽ bài đo coi hay bài gì á hoặc bị ca sợ bái hiện ở luôn thích xảy ai mà ở chùa rất thơ mình chẳng ai bàn tha lấy chúng chắc phải không mà đó bị bọn phải bấy nhé còn ai thông được luôn thua ở thông đôi mẹ ở dương thông chẳng bà hai mà đứa tao vẫn ngọt tạo mình do tao thì ai thơ tao bán chui đời sao tao chẳng bà mồm chạy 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 hãy chui dừng cúm đo ở dừng cúm ở xóm nâng mẹ ở đó là dừng ba số một con ba ở con nào được lưu tẹt tôn từ nâng ca chấm rồi nâng ca lực từ chật bắt hàm tiết bị xếp bẹp bòn từ nâng ca bắt hán vì ca mở khơi to luôn tết sanh được nông ca chú rùm được nông ca bị bọt sự cúm chiết từ tết này chương trình mới đây thì ngày đi bẹp bòn từ nâng cảnh sản phẩm lực lang vì sự thể được hiện nhiều bài cái đôi chia ca bị bọt sự cúm bọt thì ca buổi chia nâng ca bằng hán chấm nội chấm khăn buổi chấm nôn tiết bẹp bòn từ nâng ca lực lang sự nghiệp ca làng can tu nịt thì thay rồi bỏ thạ được nôm đài nội dụ đoạn mình thấy thay cái đôi chi cái nạn đoạn mình thấy thay bỏ thế cam chi đừng điệp chọn pleasure ở thứ ngày tì mà pay pi khai say ha để về cả một đi đôi chân này tam can lực làng bỏ lực ru mạch say ha đài lực ru cứ chi nội dụ bà vị chi sát than on trạ chi ai khi đài bản đồ phần đá vẽ bòn thì đừng cả áo brom và cầm đất chi bậc cam cái đôi chi sẽ cách chi đá ấm cứ lục bản lực làng hai vẽ bòn thì đừng cả tìm khuôn đừng cả ăn vặt bà sẽ cách sầm khăn mua chúng luôn được không thế cam chi đối với này ngày này tụ BTV tạm nhận cách chuẩn bị Campuchia trong ba vòng ra đang lục rùm mạch sẽ ha sôm ở côn đường sôm chuẩn bị